Haiz bieqc jienv porqc-porqc lorqc-lorqc ndaanc jienv daaih oc. Ndau blaqc komv haic. Gan jienv ndoqc dorn bieqc jiex daaih. Naaiv jauv-kuv bung oc. Janx nyei, janx daaih gaatv ndiangx, longc qangx goix ndiangx. Naaiv gemh maeng ndiev ndoqc dorn cunx. Ninh mbuo daaih dangx baang naaiv, bueix naaiv, njoux ndiangx, maaih deix njoux ndiangx maaic oc. Qiex maaic mbong yaac haiz ngaenh mv ngaenh nyei goix. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei kitc nyei. Janx naaic mv gunv naaic, janx naaic maaih deix goix mienh nyei ndiangx. Naaiv maaih deix hnangv mbuo zoux ndeic-liuh bueix jienv zaqv liangx nor. Zanc naaiv janx nyei, janx torv ndiangx, janx daaih kapv daaih gaatv ndiangx. Naaiv ndoqv laangh goux youz gemh ga'ndiev. Janx nyei camv jaax lorqc. Deix maaih ndoqv gu'nyuoz maaih i jaax. Ndoqv yaac nzueic, wuom yaac namx, miev yaac maeng. Qiex maengx ziux deix liuz, dangh daaih aengx daaih ziux naaiv. Mv deix maaih jaax, deix maaih i jaax ninh mbuo niouv njiec ndiev ndoqv daaih. Deix maaih i jaax ninh niouv njiec naaiv ndoqv daaih. Naaiv ndoqv gu'nyuoz maaih la'bieiv-zorng. Jaax nor nzuiz bieqc wuov jiex, nzuiz bieqc wuov haav. Mangc gaax, mv deix maaih buo jaax, jaax ndiev maengx an jaax ndiev maengx biei jaax, jaax lutv. Ndau juiz dingc yaac zuqc daaih. Mbietv ndau daaih nyei wuov hliangv mbiauz, nyei wuov buov mbiauz nyanc dingh naaiv. Dangc baang naaiv la'mbie an jienv qiex maengx nyei. O, naaiv gaax ndongc naaiv muonh gaax. Diex hnoi ninh mbuo dorh jienv wuov bieqc naaiv daaih nyei wuov nyei zorqv mbiauz daaih naaiv. Lomc yiem naaiv zoux nyanc. Muonh dingh aqv naaiv. O, gaax mbie i laang. Mbie i laang aqv, caux jienv aqv. Yietc norm jui biouv-gapv, biouv-gapv aqv, mbuo deic-bung biouv-gapv caux jienv ndaangh-fingx im wuov maengx wuov. Daaih jaaix yaac maaih. O, ndaangh-fingx im jiex pai, ziux ninh mbuo pai ndaangh-fingx ga'sie ziux duqv longx dingc aqv. Mangc gaax ndaangh-fingx nor. Gaax yie mbuo mingh jiex ninh mbuo zuangx ndaangh-fingx nyei dorngx wuov, ziux naaiv. Mbiauz camv gorn, dongh bunh wuov yaac maaih, buoz-jorngx yaac maaih. Ih muonz naaiv maaih nquin aqv. Leih, haaix nyungc mbiauz yaac maaih naaiv, mbiauz baeqc dorn. Mbiauz gaengv, gaengv naaiv, dauh gaengv hmuangx saanx lo haaix. Mbiauz buatc. Mbiauz naaic ziux daaih gauh buatc mv ngaengc yietc deix aqv. Mangc gaax. Mangc gaax. Mbiauz duqv maaih normh wuov yaac maaih, wuov dongh bunh yaac maaih, wuov ndau mbu'jorngx yaac maaih. Zuangx wuov, yaac baeqc maaih gaengv yaac maaih. Gaengv wuov, jueiv nanv jienv wuov. Maaih deix caux ndiev zorqv jienv nyei. Nongh nziaaux haih ngaatc mienh nor. Baac ndongc naaic nor maaih gouv nyei oc. Ziex nyungc nor se maaih gouv. Zuqc jangx dorn muoqv. Zuqc nanv naaiv. Ziouc maaih ninh ndie ei nyei oc. Ndoqc dorn, ndoqc dorn mangc gaax naaiv. Yie mbuo nyei naaiv wuom gu'nyuoz, ndoqc dorn hlo la'faix. Yaac baeqc dorn mbu'ndoqv mbu'ndoqv mbu'ndongx nyei. Yaac duqv gong yaac maaih, hmuangx saanx yaac maaih, gaengv yaac maaih. Yaac baeqc dorn daaih naaiv ginv cuotv nzengc mi'aqv. Taeqv njiec naaiv. O, nor ndaam zaangh njiec buov douz. Zungv guoqv daaih mienh faaux daaih gorngv i ziex joux waac bun yie mbuo hnangv Janx-Laauv mienh muangx. Yie se oix hnangv nor oc. nyei. Laengz zingh dongh camv. Wuom ndortv mbaengx, yangh jauv exercise hnangv nor, yaac mienh faaux gu'nguaaic hnangv nor. Uv, guaaic wuom hlang nyei. Guaaic biux njiec maengx, waac nor laangh. Wuom njiec mbaengx. Mangc gaax. Se nyei wuov nyei laamz njiec mbiec jangx zuqc wuov dangh gux yietc nzunc. Taaih nor naaic bieqc zorng jangx zuqc yietc nzunc. Maiv zeiz sic loh. Mangc gaax naaiv. Yie maanc maanc ziux jienv faaux guaav mbaengx-taaix. Yie ndiev laangz daaih naaiv 3 mong oc. 3 norm ziangh hoc. Gengh maiv zeiz sic aqv. Faaux guaav, mbaengx guaax, mbaengx guaax oc. Yie ziux faaux maengx. Ziux maiv haih dorng mbaengx oc, mbaengx hlang dingc aqv. Nor gaux aqv. Mv zeiz sic aqv. Haaix zanc ndorpc nyaah guaav mv hiuv, tin-zorng maeng yaac mv hiuv. Maaih jienv ndoqv bieqc, m'zing a'mbuov mangc mv buatc jauv. Zorngv gux yaac maiv daaih nzuonx jiex mingh, za'gengh daaih nor, mangc jienv nyiemv aqv. Daaih naaiv ndoqc dorn lorz mbiauh nzung nyanc, mbiauh ziqc liqc nyanc. Mbuo gox daaih mangc gaax hopv la'miangx nor. Wuov zanc naaic, wuov zanc lunx nyei gorn ndeic nyei, ninh lai ni. Fu'jueiv gorngv nzang gu'gox gorngv waac nzang gu'gox nor, gorngv waac nzang gu'gox lorqc. Buo nzoih ndau wuov, haaix ndongc, buo nzoih nyei wuov mbiauz naaiv. Buo nzoih naaiv, buo ndongh caux njapv orv. Naaic jai buonv duqv nor. Mbing yaac buonv duqv, norm zuqc dorngc goix duqv, ciev maengx daau pai duqv. Nyaah juoqv yaac gaeqv duqv, mbiauz yaac zorqv duqv. Ciev maengx hnyangx mbiauz. Mienh camv gau, lomh ndiev haaix dauh buangv nzengc. O, nqa'haav wuov mbiauz taux aqv. Mv zeiz sic aqv. Mbiauz nzung, mbiauz baeqc dorn. Dapv jienv mbuoqc siqv nyei wuov. Zorqv dapv doz mbuoqc doz cuotv ndau. Naaiv corc zoux maaih deix gaengh daic. Ndau deix hnyangx mi'aqv, dapv jienv mbuoqc siqv deix gaengh hnyangx. Nyaah juotv naaiv. Gaux nyanc loh. Maaih gaengh, maaih deix maiv doic gaengh, zuqc zorqv gaengh cuotv mingh. Wuov deix cingx daaih mv gamh nziex. Norm mbuoqc siqv wuov, zorng-saa camv dingc aqv. Loz-jieqv maah. Wuov dauh nyanc mbiauz nzuonx oc, sieqv yaac maaih, mbiauz yaac maaih, daau yaac maaih. Naaiv zuqc qiemx hnyangx camv dauh mbiauz muonc, mbiauz muonc nyei, mbiauz nzung la'haaix. Mbiauz nzung, mbiauz cauv, mbiauz laangh finx. Mbiauz yaac maaih oc. Mv diuh ndoqv mbiauz naaic paaix ndiev ga'sie haih biaux nor. Gauh wuov, ninh mbuo mangc ndau, mangc gauh lopc nzengc mv kuv aqv. Gauh wuov, tiux njiec ndau domh komv nzengc aqv. Naaic waac mbiauz nzung aqv. O, mangc gaax naaic. Gaengh, gaengh yaac maaih waac, qiex maengx daaih hliangv gaengh. Ndau deix maiv doic gaengh. Waac wuov nzangc mbiauz biaux haic nor, bouh mingh da'nzauc loh. Bouh faix jiex da'nzauc aqv. Jiex dauh ziqv oc laapc. Jiex dauh ziqv oc laapc oc. Cingx maaih deix ciouv mbiauz, haaix ndongh buov nzoih nzengc wuov. Nyaah jueiv yaac maaih, daau yaac maaih. Yie hnangv haic, mingh hnangv. Zaaux yaac maaih, ndaangc-fim yaac maaih. Ndiev maengx deix zueiz nzoih ndiev maengx. Daaih camv nyei. Se bieqc gan huaav ndoqv gengh kouv dingc aqv. Laangh yaac laangh. Wuom njiec baengx. Gengh se nyei wuov nyei laamz njiec mbiec jangx zuqc yietc dangh gux yietc nzunc. Taiv nor bieqc zorng jangx zuqc yietc nzunc. Maiv zeiz sic loh. Mangc ga'naaiv, yie maanc ziux jienv faaux guaav mbaengc-pae. Yie ndie laangz daaih naaiv buo mong oc. Buo norm ziangh hoc oc. Gengh maiv zeiz sic aqv. Faaux guaav, mbaengx guaax, mbaengx guaax oc. Yie ziux faaux maengx. Ziux maiv haih dorng mbaengx oc, mbaengx hlang dingc aqv. Nor gaux aqv. Ziux taux guaax mv loh. Daaih mbiec funx wuov mbiec hnangv, mv zeiz sic aqv. Haaix zanc ndorpc nyaah guaav mv hiuv, tin-zorng maeng yaac mv hiuv. Gan jienv ndoqv bieqc, m'zing aax mbuov mangc mv buatc jauv. Dangh gux yaac maiv daaih nzuonx jiex mingh, za'gengh daaih nor, mangc jienv nyiemv aqv. Daaih naaiv ndoqc dorn lorz mbiauh nzung nyanc, mbiauh ziqc liqc nyanc. dauh yangh ga'jauv naaiv, faaux naaiv daaih mbic mbic nyei. Faaux naaiv wuom ndortv mbaengx, yangh jauv exercise hnangv nor, yaac mienh faaux gu'nguaaic hnangv nor. Uv, guaaic wuom hlang nyei. Gu'nguaaic juiz njiec maengx, faaux norm dorngx wuov. Mv zeiz mbuo daaih taux nor, ninh mbuo mv baac mv oix daaih naaiv lorqc, naaiv kouv gorx. Yiem naaiv nyuoz ndo, jangx-jauv aengx kouv. Ih hnoi mbuo daaih liuz naaiv ndoqc dorn, วันที่ 24, njang hnoi เดือน 2 25 mbuo jiex ngaanc ziqc ndaaih aqv. เดือน 2 25 mbuo jiex ziqc ndaaih. Jiex Janx-Taiv deic-bung aqv. Ih hnoi เดือน 2 24 mbuo daaih naaiv mbaengx lorz mbiauz nyanc daaih ziux wuom ndortv mbaengx. Haaix, norm la'bieiv guaav guaax. La'bieiv mbaengx. Norm diuh maeng ndiangx. Norm dorngx gorngv naaiv ceix duqv nzengc jauv taux naaiv นักท่องเที่ยว daaih nziaaux lorqc. Jiex nyuoz ndoqc dorn mangc mbaengx, mangc gengh maeng ndiev. fingx fitv fingx deic nyei, zuqc bun maaih laangh mingh njoux lauh daic daaih cuotv naaiv nyungc zuiz gapv daaih, mbuo mienh naaiv daaih dongh zoux naaiv hnangv deix naaiv lorqc. Mienh mbuo biauv daaih zoux yiem wuov ndiangx. Ndau wuom ndortv mbaengx naaiv, wuom ndortv mbaengx naaiv, la'bieiv hlen, maeng ndiev, la'bieiv ndiouh, la'bieiv guotv. Wuov ndiev laangz daaih naaiv mv baac mv zeiz hungh hec kouv, gan jienv ndoqc dorn bieqc. Lauh mv yangh la'bieiv zorng se haih ndorpc nyei oc. Yiem dauh. Ih maengx juix gorx. Zoux louv goix norm ziu loh. Mangc gaax. Se nyei wuov nyei laamz yietc mbiec jangx zuqc yietc, wuov dangh gux yietc nzunc. Taaih nor la'bieiv zorng jangx zuqc yietc nzunc. Maiv zeiz sic loh. Mangc gaax naaiv. Yie maanc maanc ziux jauv faaux guaav mbaengx-pae. Yie ndiev laangz daaih naaiv buo mong oc. Buo norm ziangh hoc. Gengh maiv zeiz sic aqv. Faaux guaav, mbaengx guaax, mbaengx guaax. Yie ziux faaux maengx. Ziux maiv haih dorng mbaengx oc, mbaengx hlang dingc aqv. Nor nangc gaax aqv. Ziux taux guaax maiv loh. Daaih mbiec funx wuov mbiec hnangv. Mv zeiz sic aqv. Haaix zanc ndorpc nyaah guaav mv hiuv, tin-zorng maeng yaac mv hiuv. Gan jienv ndoqv bieqc, m'zing aax mbuov mangc mv buatc jauv. Zorngv gux yaac maiv daaih nzuonx jiex mingh, za'gengh daaih nor, mangc jaiv nyiemv aqv. Daaih naaiv ndoqc dorn lorz mbiauh nzung nyanc, mbiauh ziqc liqc nyanc. Maiv mangc gaax guaax. Faaux naaiv daaih mbic mbic nyei. Faaux naaiv wuom ndortv mbaengx. Yangh jauv exercise hnangv nor, yaac mienh faaux gu'nguaaic. Wuom hlang nyei. Maaih juiz njiec maengx oc. Waac norm dorngx. Daaih ninh mbuo nzutc nyei. Ziex douz naaiv, buov ziex douz naaiv gaengh buov mbiauz. Gaux, ginv daaih ndoqc camv nor, nzaaux gaengh nzaaux cuotv ginv ziangx. Camv dingc aqv. Buov mbiauz. Nzaaux lo haaix, nyaah juotv lo haaix, nzutc nyei. Mienh naaiv daaih 30, haaix maaih mbie maaih i laang. Mbiauz corc duqv buo lu. Nyaah juotv gaeqv duqv i jorngx. Maiv zeiz hungh hec camv aqv. Ih hnoi naaiv maaih nyanc maaih hopv kuv laanh mienh. Muoz daaih nyanc guh gan jienv daaih. Diuh ndoqv naaiv daaih hmuangx deix nor lorz mv buatc jauv cuotv aqv. Yie wuov nyei napv la'bieiv-zorng aqv, duqv zanc ndorpc yaac maiv hiuv lorqc. Guaih yangh hnangv. Cing-zorng hnangv zanc butv nyoi aqv, maiv hiuv. Tov nyei lorqc, yie ndiev laangz taux naaiv buo norm ziangh hoc. Nyaah haaix zanc nquaqv maiv hiuv loh, daaih guaih yangh hnangv loh. Ndiev maaih dauh maiv duqv baeng haaix nyungc, ba'norngx ba'norngx nyei. Daau yaac pai duqv. Daaux paaix duqv siec, haaix gorngv duqv siec diuh daaux. Maaih deix dorh njiec daaux, maaih deix mv gaengh dorh njiec. Waac daaux ndau zaux hei nor. Naaiv hlauv bieqc, o, hlauv bieqc mbaa. Yaac nzueic, yaac nzueic yaac nyiemz. Maeng, zinh ndaangc zaqv liangx nor, ga'sie zaqv mbietv nzengc. Buov nzoih, buov nzoih ndau wuov, haaix ndongc, buov nzoih, buov nzoih nyei wuov mbiauz naaiv. Buov nzoih naaiv, buov ndongh caux yaac njapv orv. Naaiv jai buonv duqv nor. Mbing yaac buonv duqv, norm zuqc dorngc goix duqv, cien maengx daaux pai duqv. Nyaah juoqv yaac gaeqv duqv, mbiauz yaac zorqv duqv. Cien maengx hnyangx mbiauz. Mienh camv gau, lomh ndiev haaix dauh buangv nzengc. O, nqa'haav wuov mbiauz taux aqv. Mv zeiz sic aqv naaiv. Mbiauz nzung, mbiauz baeqc dorn. Dapv jienv mbuoqc siqv nyei wuov. Zorqv dapv doz mbuox doz cuotv ndau. Naaiv corc zengv maaih deix mienh daic. Ndau deix hnyangx mi'aqv, dapv jienv mbuoqc siqv deix mienh hnyangx. Nyaah juotv naaiv. Gaux nyanc loh. Nyaam wuov norm daaih mbuoqc hietv duqv mbuo lorqc. Jaax maaih gaengv, maaih deix maiv doic gaengv, zuqc zorqv gaengv cuotv mingh. Wuov deix cingx daaih mv gamh nziex. Norm mbuoqc siqv wuov, zorng saa, camv dingc aqv. Loz-jieqv maaih. Wuov dauh nyanc mbiauz nzuonx, o, sieqv yaac maaih, mbiauz yaac maaih, daau yaac maaih. Naaiv zuqc qiemx hnyangx camv dauh mbiauz muonc, mbiauz muonc nyei, mbiauz nzung la'haaix. Mbiauz nzung, mbiauz cauv, mbiauz laangh fingx. Mbiauz yaac maaih oc. Mv diuh ndoqv mbiauz naaic paaix ndiev ga'sie haih biaux nor. Da'wuov, ninh mbuo mangc, mangc gaax lopc nzengc mv kuv aqv. Da'wuov, ziux njiec ndau domh komv nzengc aqv. O, mangc gaax gengh mv kuv loh. Maiv duqv mangc. Mbiauz nzung aqv. O, mangc gaax naaic. Gaengv yaac maaih wuov, qiex maengx dauh hliangv gaengv. Ndau deix maiv doic gaengv. Wuov nzangc mbiauz biaux haic, ninh bouh mingh daaih nzaaux loh. Bouh faaux jiex daaih nzaaux aqv. Jiex dauh ziqv oc laapc. Jiex dauh ziqv oc laapc oc. Cingx maaih deix ciouv mbiauz, haaix ndongh buov nzoih nzengc wuov. Nyaah jueiv yaac maaih, daau yaac maaih. Daau yaac maaih, ndaangc fim yaac maaih. Ndiev maengx deix zueiz nzoih ndiev maengx. Daaih camv nyei. Ndie-baamz naaic ninh normh, normh mv huv yietc kuaaiv nyei, mienh duqv dorh mingh dimc wuov ndau. Njaaux hlo dingc aqv. Mbiaauc mbiaauc nyei. Baan ninh nor. Caa zungv hingh gaax. Paaix ga'sie. Ndau-mbiec njaangh zorqv, ndau mbuoqc maaih i dauh. Juqv dauh siec dauh, zorqv duqv siec dauh. Mbuo zuqc guaix ndopv nyei. Naaiv mv baac naaiv zuqc bung mv baac guaix ndopv aqv. Mv guaix, mv guaix mv kuv nor. Tinx wuov, yaac gengh mun haic nor. Norm bun buo dauh wuov maengx nor, maaih buo dauh liuz aeqv, wuov maengx guaix dauh, yietc zungv siec dauh mbiauz. Njapc mv njapc nyei tinx nor. Huaang nqorngv gorngv gengh sin mun haic nor. Baan ninh, tinx nor.